ikut menyumbang negara tanpa ingin dapat gaji. Keren enggak? Nah, itu nubuah. Apa? Nubuah. Orang Ansor itu seperti itu. Sehingga ketika Rasulullah wafat dan ada kompetisi kepemimpinan, itu orang Ansor gak ikut. Sudah kita makmum saja, silahkan dibagi di saking baiknya orang Ansor. Nah, makanya saya ulang lagi ya. Kecerdasan nubuah ini yang gak difahami orang Khawarij. Orang Khawarij cara berpikir yang kerja banyak harus dapat banyak. Sementara kecerdasan nubuah enggak. Yang biasa memberi, terus memberi saja. Ini saya baca supaya dapat berkahnya ulama-ulama dulu. Karena ini dikarang oleh ulama yang dipakai rujukan seluruh dunia. Begini, qala Ibnu Taimiyah, ma'rifatu sababin nuzuli yu'inu ala fahmil ayat. Jadi mengenali asbabin nuzul itu membantu memahami secara benar ayat itu. Karena tadi kalau ayat itu dipotong itu maknanya bisa kacau kayak tadi famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahun. Kalau diterjemah itu kan mendukung kawin mut'ah. Kalau terjemahnya saja perempuan siapa saja yang pernah kamu nikmati, yang penting kamu bayar. Itu kan aliran sesat dan menyesatkan. Itu konteks asbabun nuzul tidak seperti itu. Perempuan yang sudah menjadi istri kamu, seorang lagi perempuan yang sudah menjadi istri kamu, jika sudah kamu hubungan intim, maka maharnya harus dibayar penuh. Tapi kalau belum hubungan intim, maharnya hanya wajib separuh. Fanisfu ma faradtum illa ayafuna aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Tapi tadi kalau di Indonesia gimana Gus? Itu yang repotnya. Maharnya itu tadi mau kena atasan dan apa? Bawahan. Wah kacau kalau di Indonesia. Sehingga kita bingung kalau dalam logika Arab kan gitu. Bayangannya kalau cerai, kata Allah fala ta'khudhu min syai'at. Harta yang sudah kamu berikan ke istri jangan diambil lagi. Sampai dilarang ngambil tuh karena jumlahnya banyak sehingga kepikiran ngambil. Kalau di Jawa nggak usah dilarang sudah tidak akan ngambil karena rukuhnya sudah lulus. Itu susahnya baca Quran di Jawa ya. Karena dari awal maharnya terlalu apa? Kecil. Terus beliau Imam Suyuti termasuk di sini menyontohkan yang pasti salah kalau difahami yaitu tadi ayat apa itu fa'ina matuwallu fastamman wajib. Jadi beliau terus meringatkan betapa pentingnya mengenali asbabin nuzul. Karena asbabin nuzul itu gampang. Saya ulang lagi, asbabin nuzul itu gampang. Gampangnya begini ya, kan ada satu peristiwa, misalnya begini, Rasulullah itu kan mengkritik penuhanan Lata dan Uzza, berhala-berhala itu dituhankan, dikritik sama Rasulullah. Kemudian mereka begini, karena mereka biasa personifikasi Tuhan, Muhammad, kalau Tuhan itu tidak Lata Uzza, dan itu terbuat dari batu, lalu Tuhan Anda itu dari apa? Amin fiddotin audhabin, lalu Tuhan Anda ini dari emas apa dari perak? Karena mereka nggak bisa membayangkan Tuhan tanpa dipersonifikasi. Terus Allah menurunkan qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Karena otaknya mereka sudah begitu, yang namanya Tuhan itu harus dipersonifikasi. Cerita yang paling unik gini Pak On, ada bos Islam, ada bosnya TKI yang baik. Mereka mengizinkan pekerjanya sholat. Bareng sholat tuh diingeti ke atas ke bawah, kok nggak ada arcanya. Sehingga setelah sholat dibilang, apa saya berikan berhala sekalipun? Karena nggak kebayang ada orang sholat kok tanpa berhala, tanpa Tuhan. Yang kamu sembah itu mana? Kok gak ada? Apa tak belikan? Jadi unik. Nah teman saya yang satu unik lagi. Dia termasuk pegawai Garuda. Yang derekno saya ke Korea itu orang pegawai Garuda. Dia karena orang kaya biasa ke Eropa kemana-mana. Singkat cerita dia sholat di mall. Karena nganggep Korea itu sudah negara maju kayak Eropa. Setelah sholat di mall pas asar itu, security-nya nelpon polisi. Pak polisi di sini ada ritual teroris. Jadi kalau menamakan sholat itu ritual. Jadi artinya apa? Ritual-ritual yang kita lakukan itu macam-macam cara pandang. Orang ateis itu kan Cina kan Korea itu kan ya Cina lah, Korea, Jepang, RRC itu kan sipit. Itu ya yang namanya ibadah sembahyang harus ada patungnya atau ada arcanya atau ada benda-benda. Orang Islam kan nggak ada sama. Makanya mereka itu kok bisa? Problemnya kita, saya ulang lagi, ini problemnya. Problemnya kalau ada itu ya repot.
Begini misalnya, ini masih tentang asbabun nuzul. Ini contoh terakhir tentang masih asbabun nuzul. Umar radhiyallahu anhu, sahabat Umar itu kalau mencium Hajar Aswad itu sambil gedumel. Tidak berdoa tapi gedumel. Masyhur. Itu ada di Bukhari. Alim tu annaka hajarun la tadur wa la tanfa walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbalaka ma qabbaltuka. Saya tahu loh. Nyium Hajar Aswad dicium tapi sambil gedumel. Saya tahu loh, kamu hanya batu, enggak mandoroti, enggak manfaati. Kamu jangan GR, saya cium itu jangan GR. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, maka saya ada sudi nyium kamu. Dah gitu aja. Terus itu tiap nyium Hajar itu tidak doa. Kalau kamu kan enggak minta kaya, minta macam-macam. Kalau Umar malah gitu. Nah, kenapa demikian? Itu ada asbabun nuzulnya. Umar itu saksi sejarah. Ketika Rasulullah Fathi Mekah, Nabi kan tawaf terus mencium Hajar. Itu di belakang masih banyak orang kafir. Kebetulan Umar masih di sana. Sudah Islam Umar, tapi dia di belakang. Dengar orang-orang kafir, Muhammad itu tua aneh. Katanya melarang nyembah batu. Ternyata dia nyembah batu. Jadi Nabi nyium Hajar Aswad itu dikira nyembah. Katanya ngelarang nyembah batu, tapi dia kok nyembah batu. Karena Nabi mencium Hajar Aswad. Nah, karena untuk menghilangkan stigmasi itu, Umar tiap nyium Hajar Aswad ngomong gitu. Ada kan ada sound system, mungkin jadi sound system. Supaya jelas bahwa penciuman ini bukan karena menyembah. Artinya mudah sekali kenapa Umar ngomong gitu, karena asbabun nuzulnya seperti itu. Coba kalau kamu tidak tahu asbabun nuzul, Umar maksudnya gimana? Enggak doa, enggak apa kok malah ngomong gitu kan. Tapi kalau kamu tahu asbabun nuzul Umar itu yang mendengar komentar orang sama ketika kita tawaf itu kan 3 pertama kan kita lari-lari kecil. Itu ceritanya juga gitu. Rasulullah itu hidup di Medina, terus diterkenalkan miskin. Medina itu kota wabak, kota penyakit, endemik. Dulu Medina, Yasrib itu kota endemik. Sehingga kata orang kafir-kafir Mekah, yaji ulihadal bait kaumun qad wahanat huma Yasrib. Nanti akan datang satu komunitas kaum yang sudah lemas karena kena penyakit TBC dari Yasrib. Nabi dengar itu, makanya terus bilang ke para sahabat, tunjukkan kalau kamu kuat dengan cara lari 3 kali. Terus pakai pakaian yang kelihatan maco, yaitu yang dipakai lelaki-lelaki. Bahunya dikelihatan. Nah, setelah Rasulullah wafat, Umar menggantikan beliau setelah Abu Bakar. Umar bilang gini, sebetulnya tawaf seperti ini, yaitu lari pertama 3 putaran pertama lari dan memperlihatkan pundak seakan-akan orang maco itu sudah enggak perlu. Karena alasan itu sudah tidak ada. Tapi ini tinggalan Rasulullah, maka jangan rubah ya tetap seperti ini. Akhirnya meskipun sudah tidak ada alasan tadi menjawab stigmasi orang kafir, tetap tawaf seperti itu. Jadi memang agama itu unik. Kadang kita harus tahu alasannya, tapi alasan itu kalau menjadi mahatul hukmi, pijakan hukum sah. Misalnya kamu terus bilang gini, ya berarti tawaf sekarang bebas, gak perlu seperti itu. Kan alasan itu sudah tidak ada. Nah, di sini pentingnya riwayat. Riwayat itu begini, logikanya sudah enggak ada, tapi kaifiah itu, cara itu masih kita terus. Dan itu memang, saya ulang lagi, harus tahu asbabun nuzul. Saya beri contoh ya misalnya, wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Terus ayat di mana? In khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru. Jika kamu pergi dalam keadaan takut ditangkap orang kafir atau takut diculik orang kafir, maka kamu boleh mengqasar salat. Itu jelas ada ayat in khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru. Jika kamu takut diculik orang kafir. Sehingga ketika Ba'da Fathi Mekah, setelah Mekah dikuasai Islam, Umar tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau masih salat qasar? Bukankah kita sudah aman?" Waqad qala ta'ala in khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru. Allah ngendikan boleh mengqasar itu kalau dalam kondisi takut. Waqad kunna fi amrin, sekarang kita sudah aman. Jawabannya Rasulullah itu unik. Ya Umar, hadhihi shadaqatun faqbalu shadaqah. Ini sedekahnya Allah, bonus, sudah terima saja, enggak usah catatan-catatan gitu. Sehingga era Umar ya ada lagi yang tanya Umar ke gitu. Terus kata Umar, sa'altu dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala hadhihi shadaqatu wa faqbalu shadaqah. Sudah ini bonus dari Allah, terima saja. Ini kan unik. Padahal kalau secara disiplin ilmu kan begini. Kamu boleh mengqasar sholat kalau dalam bepergian dan dalam keadaan takut. Logika hukumnya kalau tidak takut, tidak usah.
Sama seperti begini. Kamu kalau pergi jauh seperti saya Pak On, itu ngosor sholat apa enggak ngosor kan? Alasannya kalau kosor itu, kalau pergi itu masyakot, repot. Sekarang pergi kita pakai Alphard, pakai Innova, bawa uang, disupirin, itu masyakot enggak? Enggak kan? Tetap boleh jamaah enggak? Boleh. Sebenarnya kamu jamaah itu karena pengetahuan hukum apa karena enak jamaah? Kalau alasannya masyakot, kan sekarang sudah ada, enggak repot. Ya sudah pakai hadis tadi, ini hadiah, terima saja. Jadi makanya agama itu riwayat. Tapi ada saja ulama yang agak balik loh. Agak balik gini, banyak juga ulama misalnya duwe gawe, ibunya sakit terus ribet jamak sholat. Kenapa? Ribet ngurmat ibu. Makanya ada saja kiai yang duwe gawe mantu itu terus jamak sholat, tapi jangan ikuti. Tapi ada saja karena alasannya jamak itu karena apa? Repot. Ya ada saja, tapi ya jangan ditiru. Cuma saya ini cerita analisis hukum itu memang agak-agak unik. Jadi tadi kadang Nabi itu ditanya, ya Rasulullah kita dulu boleh jamak qasar ini kan karena in khiftum ayyafinakumul ladzina kafaru, takut diancam orang kafir. Sekarang aman, kenapa tetap jamak? Jawabnya Nabi, ini hadiah, terima saja. Ya ada sahabat yang bantah, kenapa Nabi? Allah itu zat yang baik, kalau sudah ngaji bonus nggak pernah ditarik lagi. Makanya Nabi kalau berdoa itu unik. Ya, siapa yang disiksa di dunia karena dosanya, fawahu akramu min ayyus sanniya uqubatahu fil akhirah. Kalau ada orang salah kok di dunia sudah dikasih sanksi, Allah itu lebih mulia untuk mengulang nanti di akhirat. Akram itu Allah terlalu mulia, maksudnya orang kepikiran wis males ya selesai, tidak akan di. Kalau sampean kan enggak, masih ingin lagi. Jadi itu cara berpikir apa? Nubuah. Jadi berpikir nubuah itu beda. Ada orang pas sujud diinjek sama orang fasik, diinjek. Kemudian si yang sujud tadi, wawah la yaghfiru wa laka, demi Allah tidak akan ngampuni kamu. Itu langsung Allah memberi wahyu sama Nabi di zaman itu. Bilangin yang sedang sujud itu, dia harus minta maaf sama saya, kata Allah. Mangdzalladzi yata'alla ala fulan. Dia bersumpah bahwa Allah tidak akan memaafkan orang, itu harus diralat. Nabinya iskal, kenapa ya Allah? Yang Tuhan itu saya ini punya sifat dua, bisa menyiksa dan bisa memaafkan. Kenapa dia milih sifat saya satu tidak memaafkan? Akhirnya apa? Orang yang nginjek tadi sama Allah dikasih tobat dan jadi orang soleh. Jadi itu makanya kamu nggak boleh jadi orang ekstrim nyifati Allahnya satu. Nggak boleh, Allah tetap bisa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Sifatnya Allah dua ya tetap dua, nggak boleh kamu pilih satu. Misalnya kamu kan biasanya gini, yang ghafur untuk kamu, yang sadidul uqab untuk orang lain. Mesti kelakuannya sama kan begitu. Nggak boleh seperti itu. Rasulullah kayak apa bencinya sama Wahsy? Karena Wahsy itu qatilu Hamzah. Yang membunuh Sayyid Hamzah siapa? Itu bencinya bukan main Rasulullah. Sampai maksud-maksud Wahsy. Tapi sama Allah malah diturunkan ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzib. Muhammad, meskipun kamu kekasih saya itu tidak wilayah kamu, maafkan atau enggak, terserah saya, kata Allah. Ternyata betul, malah Wahsy dikasih tobat. Nah sekarang enggak, orang itu nyifati Allah sama orang lain sadidul iqab, kalau sama dirinya enggak boleh seperti itu. Allah ya sifatnya tetap. Jadi boleh kamu misalnya berdoa, ya Allah mbak yang cantik itu semoga dapat jadi istri saya. Mbaknya juga boleh berdoa, ya Allah naudzubillah min dzalik. Jadi ini adu kekuatan, nanti terserah, nanti Allah pihak yang mana? Kayaknya pihak yang perempuan mungkin. Karena kasihan kan kalau cantik dapat orang apa? Saya tuh andaikan boleh fatwa fikih, yang saya haramkan tuh orang jelek dapat orang jelek. Karena kasihan anak-anaknya, tahu-tahu jelek banget. Jadi kan kasihan itu. Jadi dalam Islam itu seperti itu. Jadi apapun benci kita sama musuh kita, Allah bisa saja memperlakukan musuh kita secara baik. Karena Allah itu yaghfir. Tetap kita harus sifati Allah yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Jangan karena kita benci seseorang seakan-akan Allah sama dia pasti menyek. Itu yang dicontohkan Allah kepada Rasulnya, itu beliau tidak cocok sama Wahsy, malah Wahsy dikasih petunjuk. Makanya terus ada ayat apa? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzib. Muhammad, tidak wilayah kamu, saya menentukan mengadab atau mengam. Makanya rata-rata kiai ulama itu halim. Orang halim itu rileks. Layinal janib, tidak gampang menvonis orang lain. Biar Allah tetap dengan sifatnya yaf'alu ma biasa, bahwa Allah bisa melakukan apa saja. Soal kamu benci sama seorang, benci saja atas nama kamu. Jangan nyatut-nyatut Allah. Misalnya kamu cinta seseorang, wah ini yang calon presiden ini harus jadi presiden. Ternyata Allah menghendaki jadi menteri, mau apa? Ya Allah ya faluma ya sak, mau apa coba? Yang kiai atau Pak On, DPAI, patutnya kan menteri agama itu Pak On. Tapi kalau Pak
yang takdir gitu mau apa ya sudah Allah ya falu santai. Itu rileksnya ahlul ilmi ya sudah santai saja. Ini negaranya Allah, ini kerajaan Allah, ini buminya Allah ya Allah biarin ya falu. Mas, jadi Tuhan Allah kamu yang repot. Jadi Tuhan itu Allah kamu yang repot. Ya Allah biar tetap ya falu. Mayasa Allah boleh yaghfir liman yasha wa ya'tibu mayasa. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi kagungane Allah ala silatihi ing atase peparinge Allah. Jadi sing pertama maca napa silah napa ala silatihi ing atase peparinge Allah. Mulane darani silaturahim penyambung rahim. Menan nyambung rahim iku nek iso yo ngekeki. Ora mau titip salam tok. Wong iso ya. Suma salam wahi mongko nuli te salam ya Allah lan iki ma'a sholatihi. Ya, jadi yang pertama silah pemberian atau peparing, yang kedua apa? Salat. Ala nabi yang ngatasi nabi ja kang rawuh sapa nabi bitauhid lawan beto tauhid. Waqat arolan teman-teman dadi udo. Aro ya ro uryanan udo apa dinu agama udo anit tauhid saking tauhid. Jadi maksudnya ketika nabi rawuh semua yang mengatasnamakan sebagai agama niku pun terlepas saking napa tauhid. Jenapa waqat arad dinu anit tauhid. Jadi kepada Nabi Muhammad yang datang membenahi tauhid yang sesungguhnya saat itu agama-agama yang lain meskipun mengatasnamakan agama tapi sudah telanjang atau terkosongkan dari apa? Jadi resikone tauhid iku luwih apik timbang nuruti rasa. Mulane kula bolak-balik fatwa, bolak-balik matur. Agama ora iso dikawal mek khusyuk. Khusyuk itu kadang-kadang malah ngrusak agama. Senajan to barang apik napa? Kudu nomor 1 ku ilmu napa? Ilmu. Kok khusyuk itu nomor 2. Misalnya contoh gampang ini. Perasaane wong khusyuk. Mulane kula seneng sampean ra khusyuk. Senajan to aku yo ngerti ra krana ilmu, pokoke seneng. Mesti watak no. Watak ya turunan macam-macam. Agama nak digawa wong khusyuk, iku mesti perasaane ngene. Nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Ya tak baleni nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Karena gak siap, saya ulang lagi ya, gak siap menisbatkan elek pada Allah. Tapi teori wong khusyuk ngene iki ku lali, berarti hunaka di sana agamane Allah ini di alam raya ini ana saltonah, ana kekuasaan di luar Allah iku ora mikir. Mulane perdebatan Imam Sanusi mewakili ahli sunnah mbek Mu'tazilah ngono. Dari Imam Sanusi kita yakin kan masyhur kan iman rukun keenam apa khairihi wa syarrihi. Iku hebatnya Islam. Islam iku agama sing paling ngidolakno Allah, paling mentauhidkan Allah, paling mentakbirkan Allah, paling memuji Allah. Tapi wasemono rukun iman iku khairihi wa syarrihi min Allah. Kowe gelem ra gelem raimu elek ya kersane apa? Kowe goblok ra apal-apal ya kersane apa? Mulane kiai iku ra iso tegas wong kersane apa. Mulane kiai kowe aku beja-bejane wong mergo kiai ini ahli apa? Tauhid. Ora wong goblok ya tenang. Ora santri ra jelas ya tenang. Dalil apa khairihi? Itu nak pondok unggulan apa? Oh ribet ana santri goblok ribet. Kurang ngaji kok. Kakean manajemen apa? Ben aku iman tenan ya khairihi. Nah, ketika Mu'tazilah mengatakan bagaimana mungkin Allah menghendaki syarr. Innallaha ta'ala naha anisarri kaifa arada. Mu'tazilah masuk akal. Bagaimana mungkin Allah melarang keburukan kemudian dia menghendaki. Apa? Kaifa arada syarra wa huwa nahahu. Bagaimana dia menghendaki keburukan sementara Allah melarang itu. Orang Mu'tazilah agak masuk akal. Akhirnya Imam Sanusi ngendikan berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti Allah sing jarene pengiran mimpin alam raya ini sering terjadi sesuatu di luar kendalinya. Dewa terus gak tauhid to? Lah iya nak goblokmu, kelirumu iku kok setan. Berarti banyak kejadian di alam raya ini yang Allah tidak bisa mengendalikan. Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi kira-kira Allah dilapuri Gusti Hollywood kok akeh maksiat, Bali akeh maksiat. Aku dhewe ra berkutik sakjane ora karep ngono, iku setan iku. Lah aku pengen lawan, gak iso, kan ribet. Senajan to sesuai nurani karepe wong Islam yumni khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi risikone nanti berarti Allah gak berkutik di depan setan. Semulane cocok ra cocok kowe kudu iman khairihi wa syarrihi minallah. Nah,
Soal engko nak ilmu wis bener, saya ulang lagi. Soal engko nak ilmu wis bener khairihi wa syarrihi minallah. Kowe oleh bi hukmil adab. Ya saya ulang lagi bi hukmil adab, ora bi hukmil hak, bi hukmil adab. Kowe darani khairihi minallah, syarrihi dinisbatno ning setan. Tapi kowe ngomong ngono bakdo benere tauhid. Ya sawise benere tauhid. Ya. Paham ya? Jadi kowe kudu yakin khairihi wa syarrihi minallah. Senajan to sause iku ana hukum ada. Kenapa kang rapal-apal? Mari aku rasa sregep. Kadang-kadang kenapa rapal-apal? Turunan. Pokoknya kapan-kapan ngomong ngono gak apa-apa. Senajan to ning atimu wis ditulis ning kodok. Kodar. Paham ya? Khairihi wa syarrihi minallah. Ya eling-eling. Jadi umpama agama dikawal mek khusyuk mesti darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Resikone tadi waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi gampangane pangeran ning gone Mekah sapa Allah, ning gone Madinah Allah, ning Hollywood ora Allah, wong gak di kekuasaan ning kono. Kan ngeri. Ada kerajaannya Allah, kemudian penguasanya setan dan yang menentukan perilakunya setan. Lha iku ra tauhid. Ngomong ngono iku jenenge gak. Lha iku mirip faham-faham Persia. Ya ana Tuhan Yazdan, Tuhan apa Ahroman. Ada Tuhan gelap, ada Tuhan sinar. Nah, di akhirnya jadi sanawiyah orang yang berpaham dua mirip filsafat Yunani dhisik, ada Tuhan apa nur, ada Tuhan kegelap. Nah, agama enggak mau seperti itu. Agama kudu tauhid, khairihi wa syarrihi. Ya, jadi mulane aku ora iso tegas mbek kowe mesum paulet wis ora iso tegas. Kene tauhide wis bener wae. Khairihi wa syarrihi minallah. Kowe kerinter ya kersane Allah, giyoblok ya kersane Allah. Paham ya? Senajan to kok ibu-ibu rontok sosiologi, rontok iso ngamati. Kenapa goblok kok? Mari aku rasa sekep. Kenapa gak lanya? Jarang deres. Kadang-kadang ngomong kenapa turunan, kadang-kadang kurang wesel. Pokoknya gak apa-apa lah. Tapi ku kabeh hukumil adab. Tetap hakikate iku khairihi wa syarrihi minallah. Paham ya? Jadi wong iku ora oleh ngawal Islam mbek khusyuk. Agama iki tau ana prahara mergo paham-paham khusyuk. Ane khusyuk itu sause ilmu. Kaya apa rusake agama iki tau dipimpin khawarit angger wong salah kafir, wong salah. Akeh kiai khusyuk ora iso ngaji ku mesti rusak. Santri wajib ngalail wajib tiru akad kuwabe guyu banter keliru rokokan keliru angop keliru kuwabe keliru. Iya. Iku nak cara ilmu masalah. Senajan to cara adab bener nglatih santri dalek itu bener cara adab. Cara ilmu salah. Ijabu malam yajib kriminal, wajibno barang ra wajib ning kena ngaji sulam taufik. Termasuk dosa gede. Ijabu malam yajib, wajibno barang sing ora wajib. Lho aku nuruti kepengen nang sampean salat qobliyah badiah. Bareng ra tak wajibno terus blas. Wah telaka tenan wis. Telaka tenan iki. Tapi tak wajib aku mesti disemprit sampai Habib Abdullah bin Husain bin Thohir sing aran Sulam Taufik termasuk kriminal lho ning bab ilmu. Ijabu malam yajib wajibno barang sing ora wajib. Anu rata-rata pondok fikih wis do jarang salat qobliyah badiah. Kang qobliyah sik. Bahaya Kang iku ijabu malam yajib wajibno barang. Yo repot. Maksudnya tetap ra wajib, tapi nek iso lakoni terus. Tapi kesuwen berilmu. Ajane aku ngerti kira salat qobliyah ora krana ilmu. Cuma ana dukungane mau mergo apa? Ora oleh ijabuma lam yajib. Lha iki ora nentang dalail ya apik. Tapi sekali muni wajib kudu mbok lawan, apa? Lawan. Jadi itu resikone Islam dikawal khusyuk. Ya apa Islam? Iku tahu tragedi ana khawarit napa? Kanjeng Nabi ku qiyamul lail lamun 4 dina, bariku mboten. Mumpama Nabi kok qiyamul lail traweh terus mesti dikira traweh iku wajib. Nabi ku direwangi gak traweh. Demi ngetokno nak mboten wajib. Tapi ya mau Nabi gak traweh tetep qiyamul lail. Nek kowe ora traweh ya ora traweh tenan iku. Jadi Nabi gak traweh iku tetep qiyamul lail. Kowe terus delok TV rokokan lho ribet. Ya tak balen nek sunane kula suwun iki ngaji Jawarut Tauhid kitab sing mulai Al-Azhar, mulai Sayyid Muhammad, mulai Mbah Mun termasuk Mbah Fadl kata sing ngitmai kitab Jawarut. Jadi wow resikone napa? Memang ilmu itu kadang enggak nyaman ya tadi kadang kita yo dukung Mu'tazilah. Piye Mu'tazilah kadang yo ono bener. Mane jare Sayyidina Abdus Salam aku iku ahli sunnah tapi be Mu'tazilah kadang yo setuju. Piye ndekne berpendapat ngono iku li husni adabihim billah. Mereka tuh kepengen sopan ambek pangeran sehingga darane khairihi minallah syarrihi minasyaiton.
Tapi tetap kita ora anut Mu'tazilah. Mergo resikone ana sanawi, ada dualitas. Ya ada doan kebaikan yaitu dipimpin Allah, ana otoritas keburukan dipimpin setan. Nah berarti kan Allah gak kuwasa ngendhalekno syar, utawa ngendhalekno setan. Jadi kamane bareng ning donya akeh maksiat terus pangeran cocokan mbek setan, menang kowe kosal kasil. Ribet tuh. Donya maksiat mbek taat akeh di. Akeh maksiat. Lah nek misale iku kehendak setan berarti kok olah kalah pangeran. Mergo keburukan. Jajal misalnya ning pondok sing lane ambek sing ora gen. Jajal jawab. Jawab. Akeh sing ndi? Akeh sing ora lanya. Berarti terus pangeran cocokan mbek setan. Akeh balaku toh ora lanya. Ribet. Tapi nak artinya apa? Ada dualitas, ada rivalitas. Ya ku ora oleh cara tauhid ngono iku. Nah nek kanjeng Nabi ngendika ya pokoke khairihi wa syarrihi niku aneh Islam. Jadi Islam iku nglarang syar, ya, Islam itu nglarang syar, nglarang keburukan, tapi nak cara iman kon muni khairihi wa syarrihi minallah. Mulane agama iku ono aneh. Lah dhewe bangun agama yo ono aneh. Lah ora aneh piye? Kondarani syariku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Tapi kondarani syariku minallah. Mbok logika kaya apa ya bingung. Mana ke santri terus ngowah-ngowah rokokan gayane kok mikir tauhid mergo piye. Ndelok kali mbek bingung piye yo. Khairihi wa syarrihi minallah. Asyarru mamnuun, asyarru manhiyun. Tapi kok darani ira datu aku piye yo. Ya ora piye biasa wae ora mau pikir-pikir. Pancen kersane pangeran. Kowe raimu elek ku jae. Karmu tak karepe pangeran. Ya kersane pangeran. Kowe ya ora kepen duwe rai. Ngerti-ngerti lahir wis. Yo, lan cara Sayyidina Ali ngono. Kowe nek ora percaya kabeh kersane pangeran, kowe lahir ku karepmu apa karepe pangeran? Ya karepe pangeran. Kowe tau kepen lahir nggih mboten. Lah iya kabeh. Kowe tau kepen goblok. Mboten kan? Tau kepen melarat. Tapi nyatane yo melarat yo goblok wis kabeh kersane pangeran. Mane dipimpin kiai ahli tauhid kaya aku yo repot. Repote mah ora iso ngloroi santri nemen-nemen iso. Mergo khairi. Serius. Kena ben pinter ya moro pondok unggulan ben diprogram terus apa? Mulai dadi mesin, dadi wong alim. Ora roh, ana standar ya, Pak. Standar. Tahun pertama 10 juz, tahun kedua kok kan ono, gak ngono didik apa? Didik. Kere santri 8 tahun rabu. Ribet. Iku wis makom tauhid to, Pak. Makom tauhid. Iku khairihi wa syarrihi minallah. Nah iki kok kula sowan ana alumni lapor pegatan ya sowan teh. Mbah alumni ini jenengan saya teng Korea kerja ya sowan teh. Krungu pegatan yo. Sowan teh kuwabe khairihi. Napa ada eling-eling yo. Agama iku nganggo ilmu, cocok ra cocok termasuk wae. Wong iman kok khairihi wa syarrihi minallah. Lah iman ngene iku mok nggo penguatan tauhid na Allahu muridul khairi wasyarri. Tapi ning bab adab, napa ning bab adab tata krama kita darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi tetep mbok arani bab adab. Nak mbok arani hakikat berarti setan duwe kekuasaan sing ngalahno kekuasaane Allah. Buktine maksiat luwe akeh timbang taat. Berarti setan nak dikarep kasil terus Allah rapati. Kasil cara tauhid masalah besar. Paham ya? Tapi cara adab terus kowe muni kenapa kang goblok? Biasa sesuai rencana Allah. Yo repot. Yo repot tak cara. Oh repot. Tapi suatu saat iman ini penting. Suatu saat kita dibojo, diusir, urip pemloro, kudu ridho kan kabeh kersane Allah. Jadi wis ngono. Ya dadi eling-eling ya. Dadi termasuk sing dilawan Islam niku Nabi riyen bersinggungan mbek wong Persia no. Wong Persia niku cara berpikir sanawiyah lan jarene agama masnawi. Masnawi ana rivalitas keduaan ya ana Tuhan nur, ana Tuhan kegelapan. Akhirnya ya ora tauhid wong loro napa? Loro. Eling-eling mlane agama iku ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mlane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyaratno kowe nek nglafadzno la ilaha kudu khusyuk ora ono ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso kang nglafadzno la ilaha illallah syaraté sah kudu khusyuk ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing diukur ukuran nglafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mlane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ono ning Quran fakhsha kowe kudu khusyuk nang nglafadzno ora iso. Lah soal kok ana guru-guru toreko sing nak nglafadzno kudu ngene ya ku ilmu toreko tapi tetap tidak makili ilmu. Itu makili adab napa? Makili adab. Sale wong iku kudu sila madhep mula terus nak nglafadzno ngene. Gedheke ngene iku urusane wong toreko tapi tetap iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid sebenarnya kok kowe
La ilaha illallah diwangen-angen gayane kok wong paham wae. Niku jenenge tauhid to. Jenenge tauhid. Eling-eling ya dadi tetap kita yakin apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah. Ya ora ana musibah sing menimpa kamu apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dan Allah piyambak atas nama ilmu yang ngendikan terang-terangan yahdi mayyasa wa yudhil mayyasa. Niku pangeran ya unik. Pangeran itu terang-terangan. Baru mangsamu piye no aku. Kadang ngendikane terang-terangan. Aku iku yahdi mayyasa wa yudhil mayyasa. Aku yo ngekeki hidayat sing tak kersakno, ngekeki sesat sing tak kersakno. Niku berarti Allah ketika ngendikan konteks tauhid. Tapi tentu kita dididik ada ma'asobaka min hasanatin famin Allah wa ma'asobaka min sayyatin famin nafsi. Tapi Allah ketika ngendikan tauhid kul kullum min indillah. Jadi lha iku ana dawuh tauhid, ana dawuh adab. Ya, ana dawuh tauhid. Lah kowe masalah goblokmu yang ngono kadang bertauhid khairihi wa syarrihi min Allah, kadang yang nganggo adab. Kenapa kang goblok? Mari aku jarang mutolaah. Ngono gayane soe nganggo adab. Paham kita ini nganggo adab keselan yo kabeh kersane pengiran. Oh repot to, kabeh kersane pengiran. Nah aku pinter, berarti ra sesuai catatan Allah Mahfud. Wis ditulis Allah Mahfud goblok kok aku pinter. Enggak dadi kowe oleh di pilihan loro apa? Tauhid sampai adab. Mana tauhid terus kesel yo nganggo adab, nah adab kesel yo. Tauhid. Milah di. Ya semua kok delok-delok apa? Ya sing jelas eling-eling iki pentingnya ngaji tauhid. Dadi agama dawuh Mbah Mun, dawuh guru-guru kabeh kok ana aneh. Iku mau agama ana paradok, yang macam badak dinu napa beriban agama ana aneh iku. Wong agama iku anti keburukan. Saulang lagi agama itu anti keburukan, anti maksiat. Tapi kon ngiyakini khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetap kondarani syarri ku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Ora usah takok, ya ngono aku. Ya bingung no sithik-sithik ora apa-apa, wis pancen. Tetep luwih bingung gak di dhuwit, paham. Gaya tok wong muni bingung, aku mikir tok itu bingung, ora tok akalku. Gaya tok terus kei dhuwit 1 juta ilang bingung. Ngomong sing muni bingung mikir tauhid ya, terus kei dhuwit 1 juta, ilang bingungnya tetep bingung. Hilang. Kecuali nak ngene bareng kei dhuwit 1 juta, saku kei dhuwit lah gak nikmat angger jawaban tauhid urung apa? Terjawab wis bak duwe iku nak ngono ya hebat ana sing ngono tak angkat dadi wali saiki ana ayo tak angkat dadi wali saiki wis tak peksa wis ra ditampa lah peksa nak pancen itu bocah-bocah aku bingung mikir tauhid jarene ngene terus kayak dhuwit 200.000 wis ra usah akeh sak juta bingunge ilang to ilang wah suruh tuh ngopi rokokan silang bingung. Bareng takok itu wis urusane pangeran santai. Bareng duwe entek, bingunge kumat. Gayane masalah tau, asline ya ora. Nah sak kula mun ngoten, kula di dhuwit katalan namun mikir tauhid nggih nangis tenan. Kula nganti saiki dhuwit kula nggih kathah, nek mikir pangeran nangis tenan. Kowe gak iso yakin ra iso. Maksudnya angger bingung ya plus kere mah ngono. Wis ra dadi wali, ra bakal dadi wali. Ya ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad arad dinu anit tauhidi. Terus niki kula kepengin khatam tapi mboten kula sedanten sarai kula waca mengki sing penting-penting mawon. Iki tulisane Nadoman nggih ada yang beberapa harus dibenahi kados wau fak napa wa wajibun taqlidu habrin minhum. Itu mriki tulisane khairin mestinya itu habrin mergo yang dimaksud itu orang pinter napa? Tapi teng mriki ditulis apa? Khairin. Sebenarnya itu apa? Habrin napa? Jadi kalau maca ndak semuanya pakai syarat. Fa arsada mongko nunjukna sapa nabi al khalqa ing makhluk li dinil hakim maring agama sing bener bisa fi lan pedange nabi cara saiki kekuatan militer wa hadi lil hakim lan oleh nunjukna nabi bil hakim maring kebenaran. Di nabi kadang membela tauhid kalau harus pakai pedang ya terpaksa pakai pedang. Kayak ketika tauhid pembawa tauhid mau dimusnahkan kayak di perang Badar mau ndak mau nabi bela nggih ngangge napa? Pedang. Kan gak mungkin misalnya Abu Jahal go pedang terus saya tak ulang ngaji sik aja tukaran sik kan ora mungkin. Ngomong ngono wis gak kepengin debat, kepengin bacok-bacokan kok kowe gak. Sik to tak sosialisasi sik. Jangan pakai kekerasan dulu. Kamu tak sosialisasi tauhid. Ya ora iso, nak musuh yang nggo pedang ya kene kudu nganggo pedangannya di antara nabi bela tauhid kadang mau ndak mau harus
perang jenenge apa bisa fihi napa. Tapi kalau kondisi normal nggih ngangge hujjah. Qul falillahil hujjatul baligh. Tadi bisa fihi wajhi bil haqqi. Muhammadin kanjeng Nabi rupane Muhammad al-Aqib kang nutup lirus li rabbi karing semua rusule pangerane kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi ku bergelar al-Aqib, orang terakhir yang sebagai Nabi wa alihi lan keluarga Nabi wa sahbilan sahabat Nabi wa hisbi lan balane kanjeng Nabi. Ya oke, catatannya ini pertama silah napa? Alhamdulillahi ala silatihi tsumma salamu wa hima sholati. Dia terus mau langsung nang mana mungkin nak sing wonten sing perlu tak waca sare kula. Wa ba'du lan sause amma ba'du sause selawat salam. Fal ilmu mongko te ngerteni bi asli dini kelawan pokok-pokok agama. Iku muhattamun sesuatu sing dimesthekno, sing diwajibno. Tapi yahtaju kang butuh apa ilmu litabini maring penjelasan. Jadi ilmu butuh penjelasan kayak tadi. Kalau kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, sebetulnya secara etika kita ini tidak nyaman. Masa syar kok minallah? Tapi nak kue muni syar minas syaiton, berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Eling-eling dawuh Imam Sanusi apa waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak kejadian di luar yang dikehendaki Allah. Misalnya kayak ketemu pangeran Gusti kula kok goblok, aku ora roh. Sakjane rencana aku kowe tak gawe pinter tapi aku gak berkutik kan yo lucu pangeran kok kalah seperti itu kan. Mulane cocok ra cocok kowe kudu muni khairi wa syarri minallah. Itu cara takzim kita bahwa lahu maqalidus samawati wal ardi, semua dalam kendali Allah. Meskipun cara hukum adab ini gak nyaman. Napa? Gak nyaman. Tapi secara ilmu harus seperti itu. Paham ya? Secara ilmu harus seperti itu khairihi wa syarri. Ora iso misale ke pesek metu Gusti kula kok pesek. Lah sing gawe sapa no, Cung? Aku ora melok-melok lucu pangeran kok. Ya ora iso, tutu pangeran tetep ngene. Yo aku sing karep gawe pesek, ki ape opo? Cok dilapori Gusti kula kok pesek kriting, mbok aku ora melok. Ya berarti ada al-fa'il asani, ada penguasa kedua. Itu enggak boleh secara tauhid Allah harus wahdahu la syarikalah. Ya cocok ra cocok. Mane bolak-balik kula matur, agama ora iso dikawal mek khusyuk. Wis ra iso, kudu mek ilmu. Mane iki ngalim bingung ada santri kok kowe. Ape tegas ora khusyuk alamate ngalim. Ape di husnudzon ya wis ora khusyuk ora ngalim. Lah iku min masoibidini wa dunya wal akhirah. Sakjane ra khusyuk iku alamate wong alim. Sakjane apa? Tapi kowe la khusyuk wala ilma wala sembah. Tapi ya iku kersane Allah. Dadi agama iku ono aneh. Ya mergo wae. Lah Mu'tazilah dawuh Isudin ya ora salah. Dalam bab ini kata sing bilang Mu'tazilah. Mergo ahli sunnah piyambak setuju pendapat Mu'tazilah tapi fi hukmil adab apa? Fi hukmil adab. Mergo Nabi piyambak sering ngendikan faman wajada khairon falyahmadillah. Tapi nak wajada saron nggih fala yalumanna illa nafsa. Kena apik cung ya nang muji pangeran, nak kowe elek jangan menyalahkan kecuali pada diri kamu sendiri. Tapi ku tetap hukum adab, napa? Nak hukum ilmu ya tetap kan Nabi Muhammad yang mengajarkan kita ketika ditanya Jibril iman itu apa termasuk wa antuk minar apa bil qadar yaitu khairihi wa syarrihi minallah napa khairihi wa syarrihi minallah ya sudah seperti itu cocok ra cocok lakin minat tadli itu jenis yahtaju litabyin setelah khairihi wa syarrihi minallah kita butuh penjelasan cara menjelaskannya gimana kalau syarriku min ghairillah berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu ini apa waqa'a fi mulkihi ma la yuridu lakin minat tatwili tapi ini saking dawakno kala dadi repot apa himamu pira-pira himmah pira-pira kualitas mental himmah cita-cita sing kuat tapi aku nak ngarang dawa-dawa kowe ora ngarang iso maksudnya tak karang ringkes mergo ribet nak kepanjangan pendek ora apa lho meneh apa dawa meneh panjang fasara mengko dadi zaman Syekh Bajuri Syekh Ibrahim Al-Laqani ku sampai ngarang kitab dawa-dawa iku sok paling santriku gak peduli jadi wis dhisik santri males wis kunane kuno nganti kiai ini wis ra duwe nyali ngarang kitab gede kiai ini ora duwe nyali ngarang kitab gede mergo wedi santrine mengabaikan jadi kowe ngene iki ku wis kunane kuno napa kunane kuno paham jadi zaman 600 tahun yang lalu 500 tahun yang lalu kiai ngarang kitab gede wis wegah wedi nak santrine gak maca alhamdulillah tenanan nyatane ngono mulane lakin minat tatwili kallatil hima fasara mengko dadi fihi ing dalam ilmu apa alif tisok fasara mengko dadi fihi fil ilmi apa alif tisoru iku multazaman dadi barang sing wajib ya mestine multazaman mengko dadi khabare sara paham nggih berhubung darut syair
Diwaca napa? Multazam. Sine fasara fihil ikhtisaru multazaman. Wonten. Wa hadi utawi iki ku urjuzatun, ana sing maca arjuzatun, tapi umume kiye-kiye nek maca urjuzah. Nek spontane do menapa urjuzah. Tapi ana sing maca arjuzah, tapi biasane tradisi kita maca napa urjuzah. Soal harokat ning ngene wis gak tukang komputer sak uni-unine ngono. Wa hadi utawi iki ku urjuzatun pira-pira rojas laqab tuha kang darani ingsun ha ing urjuzah tak arani jawharatat tauhid. Ing kitab Jawharatut Tauhid, Jawharah mutiara tauhid itu ya tauhid. Jadi mutiaranya ilmu napa? Tauhid. Qad hadzabtu kang teman-teman berseno ingsun ha ing ikilah urjuzah. Wa wa ing Allah arju arep sapa ingsun. Ana sing maca wa wa arju ki sami. Nek wa wa berarti mubtada, arju dados khabar. Nek maca wa wa berarti maf'ul muqaddam, arju fi'il biasa. Berarti wa wa ing Allah arju arep sapa ingsun. Paham ya kados iya kana budu. Khabar muqaddam apa jenenge maf'ul muqaddam, tapi nak bawa coba wahu te Allah iku arju arep ingsun aihu ing Allah fil qabuli ing dalam nampa nafi antur dat sumaringi manfaat ya kelan urjuza muridan tur wong aku iku wong sing arepno fit sawab ing dalam ganjaran tomi antur ingkang toma ingkang arep sekamane saya berharap Allah memberi manfaat kitab ini, saya sendiri hanya berharap muridan fit sawabi tomi aku arep diparingi ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Saya pokoknya ngaji selain niati golek ilmu niati oke. Jadi eling Allah ngantos tulu syamsi ini bukan jarane padha mek haji mek padha umroh. Jadi ya eling pangeran ahli ilmu ya ngaji napa? Ngaji. Anak ahli tafakkur ya mbek ngopi koyo mikir iki sing eling pangeran ya gaya lah napa? Wis pokoke penting eling pangeran nganti tulu syamsi. Sak penting wis pokoke ngaji semono bapak ambora itu kenapa ngaji eling pangeran kang nganti tulu syams. Eling ngopo jebule goblok ku ya kersane pangeran kang. Alhamdulillah kang sesuai rencana ning Allah Mahfud. Ya sesuai rencana ning Allah. Mergo gak oleh wong gak sesuai rencana gak oleh misalnya pangeran aku kepengin zat alim. Jebule gak kasil ngalim. Terus pangeran ketika ditanya, "Lah kok ora kasil ngalim Gusti? Ada kekuatan di luar saya." Ya kan yo elek pangeran kok kalah. Sebab kita muni ngono iku mergo secara ilmu kudu apa iku kuat. Carane piye kita yakin khairihi wa syarrihi. Namo. Dadi kowe goblok iki ditulis pangeran. Pesa yo ditulis pangeran, mang rencanane digawe pesa. Pesa kriting rapi terlambat ditulis ngono. Terus catatan selalu disio-sio ditulis. Nah kok ditulis 6 tahun mapan, 1 tahun mati. Ya wis akhire ning donya aku lara mulai lahir pas mapan mati. Ya ngono. Tulisane ngono. Ora oleh terjadi selain itu. Ora oleh terus Allah merencanakan kebaikan kemudian nyatane kuwi elek. Bareng Allah ditakoki, "Wah itu di luar kendali saya." Berarti la qudrata lahu, berarti Allah enggak punya kekuasaan. Enggak boleh kita harus khairihi wa syarrihi minam. Lha iku jenenge ilmu. Napa? Jadi ilmu itu senajan to sawangane uraan, wa khairi wa syarri menawa kesane kan uraan. Mergo nisbatus syarri ila Allah, kesane kan enggak sopan. Wong syar kok dinisbatno ning Allah. Kesannya kan enggak sopan. Tapi setelah dijelaskan secara ilmiah justru itu yang sopan dan dengan cara itu kita darani Allah ala kulli syai'in qadir dan alam raya ini semuanya dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala. Yaiku khairihi wa syarrihi minallah. Jadi justru kita ngomong seperti itu yang sopan. Mergo apa? Sesuai kudrah yang tidak terbatas. Tapi kena darani syar minas setan berarti Allah punya keterbatasan sehingga tidak bisa mengendalikan syar. Misalnya Allah bertakoi Gusti corona sepundi aku mari ra melok gawe ya ora iso ngendhalekno. Ya lucu to pangeran kok muni ra iso. Kowe kudu semuanya minau. Pamung sumpek kena corona ya akeh, sumpek corona melarat ya akeh. Wong sumpek wis biasa, kowe tenang ya. Mulane kenapa masyarakat ana corona tenang ora corona nglawan negara wis nggone sumpek. Ana corona ya sumpek kredit terlambat